Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta, oindì bintunu de su mesi de Dognasantu, bieus ita acuntessiri. Sa chistioni acantonamenti, su Governu in fini at torrau scera e at atobiai sa Regioni po arrexonai de sa chistioni acantonamenti, is resursas chi s'ìsula iat a depi pagai a Roma che tributu a s'Istadu e a sa finàntzia pùblica peninsulari. S'amministratzioni regionali de diora mera boliat unu cunfrontu cun su Governu e at abetau po de baras finas a chi no at decidiu de s'aguantai su cantu cosa sua. A pustis de una temporada de mudìmini romanu e de s'arrefudu sardu a pagai duxentuotantacincu millionis de eurus pedius, finas in fortza a unas cantu sentèntzias de sa Corti Costitutzionali, Roma at aparixau un'atòbiu a che su Ministèriu de is Afàrius Regionalis, aundi ddoi fiant Pigliaru, s'assessori a su Balànciu Raffaele Paci e su diretori de sa Ragioneria Generali de s'Istadu Salvatore Biliardo. Agustu ant a sighiri atrus arrexonus. Sa Regioni at cunfirmau chi no tenit idea de pagai. Cunforma a su computu de is romanus, s'ìsula iat a depi pagai cincuxentutrentases millionis in su totus, Ma is majoris de Viale Trento non dda podint arrici e narant, Est una trampa bell'e berus a dolu de sa Sardigna, una trassa chi non si podit arriciri, si bogant su dinari chi si serbit po atendiri a is polìticas nostras de svilupu. Su tempus, dannus e avisus, perlongara s'allerta meteo po sa Sardigna de mesu e sud ocidentale, s'arriscu est po àcua pròina, trevessuras, bentus e aundadas. Sa Protetzioni Civili at bessiu unu bulletinu nou a innui cunfirmat sa criticidadi po s'arriscu idrogeològicu e idràulicu me in su Campidanu, Igresienti, Tirso, Montibèciu e Pischillàpiu. In Carbònia, in arruga Dalmàtzia Nord, sa pratza de is postègius s'est prena de àcua e s'aundamentu at cajonau sciopaduras a s'asfaltu. S'àcua est intrada me in is palatzus, aundi is biventis fortzaus a pesai barrancus po aturai s'àcua chi colat me in sa trumba de s'ampuadori, torrendiddu a scònciu. Ariseu unu lampu at iscutu contras de un'aparèchiu lompendi dae Roma a Casteddu in sa trata de mesudiri. Ni s'aparèchiu ni is passegerus o traballadoris ant tentu dannu perunu, ma ant passau unas cantus de minutus de assustradura isceti. S'aparèchiu at aterrau in Casteddu cun totu sa genti sana e salvada. Biddemassajus torrat a traballai s'impiantu po s'àliga, fiat firmu unas cantu mesis ma immoi at a podi torrai a arrici refurus RAEE, ainas elètricas e eletrònicas e is àligas chi istrobant. Est su servìtziu de boddidura de su centru ecològicu de su comunu de Biddemassajus Po su proi de is biventis totus finas de su sartu. Sa die posta a disponimentu po sa boddidura de is refurus de istrobus ingombranti est su mèrcuis, intamas est giòbia sa diri signara po is refurus RAEE. Prus o mancu cun un'abetu de duas o tres diis a su prus bàsciu de problemas. Est incarrerendi su progetu de gestioni e traballu de s'indiferentziata urbana puru, ma sa sìndiga naca est atendendi is fainas. Ant a passai unas cantu mesis ancora. Domusnovas cundanna pro s'ex sìndigu Deidda. Angelo Deidda, sìndigu bèciu de Domusnovas, at arriciu una cundanna dae sa Corte d'Appello finas po tentata concussione. Est sa sentèntzia bessia a s'acabu de su processu de segundu gradu po stratalamentus sessualis a dolu de is operaias de sa cooperativa Domus Servizi srl chi atendiant a is pulitzias de is fàbricus pùblicus. In paris cun su sìndigu, finas s'ex visusìndigu at arriciu una cundanna smenguara cunforma a su primu gradu e intzandus funt duas annus de presoni po Deidda e duas annus e seis mesis po s'ex visusìndigu Marco Cuccu. Is abogaus ant giai acrarau ca ant a fai ricorso a sa Corte de Cassatzioni. Eventus in giru, Cexuai a manu custu sàbudu a che sa domu de su pòpulu in Carbònia, laboratòriu de pasta frisca fata in domu e cena cumpartzia. S'atòbiu est abertu a totus a priminciai dae seis oras de merì a che sa domu de su pòpulu in Carbònia. Gràtzias po scioberai Noas in Curtzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Si teneis prexeri, s'eus a intendi sempri innoi. Ariosu.